Sa kejun ahanmi ke alu, nuhuru, birik, lason thom pensi neli semar pon ikji. Lasi alu kelep tanglo, lasonsi alu lep nangpo, birik aduk, nuhuru, lapen him aduk, lake him aduk iklo, lapen ingti, lason thomsi, lason thom son phli si pamilang nangpo. Jo, neli pangvo ik-etlo, ason amung an ke nanglitum aphan nangthanlo, lasi non ke lahai neli mix ik-etpo. Jo, neli ke-mix ik loklo, lang iktha, lasonlo jo ke-mix nang ke. Milang ik-etlo, non jangthu along neli jok ikpo. Jo, lang iktha, jangthu along neli ke-fry ik loklo, amu pen neli ke-mix tang ahim, alu. Lang iktha, adung pen do neli nangpaklang po. Nanglitum ta try tame dei don marli atum. Sa ahanmi mate osomar aphan pusitame osomar atum ta ning dok-o. Lasi nanglitum ta selam iktha, chomesen ako easy o lake. Ako ason amung an ke neli nangpaklang-etlo. Jo. Lang iktha, eringrang ako crispy ta crispy olo lake, pa-crispy aphansi neli him aduk si pidunlo ladak. Asapso ahin do-ik chomlang, neli kepangvoi tang, lasi ako puthot neli fry pon thu ikpo jangthu lo. Nanglitum ta try iktha, lapen chome chonu ke neliphan comments along nangpachinidun iknon. Setame neli kecho ateng mate nelitum kechomonai ateng ke chomesen, lasi nanglitum ta try iktha. Ako neli channel jongsi subscribe relang pote nanglitum subscribe iktha, la-an sose share tha, lapen neliphan un-an ke nanglitum nang support dun tha, lapen ahirjume nangpipon iktha. Lasi la pini abangke is jo neli tang-etlo jo, lang iktha, mesen di, lang mesen di jo, lang iktha, fry pamelo, arlo anta men-etlo. Ako crispy pik, hala ase pensi nanglitum chini ikji. Lake crispy pik, arlo ta men pamelo, hala ke tomato sauce. Lasi nanglitum jongsi neli channel subscribe relang pote subscribe iktha, lapen ason ason a-video ne ketun kedang pusitame nangpaklang pon ikbompo dei don marli atum.